Malawi Today. Ase ineyo ndifuna ndikuuze ine ndi member weniweni wa DPP. Ineyo ndine member weniweni wa DPP. Wandiva? Inazizanga ndajinaize kijomwaja. Ndifuna ndisakubisire mwina ndikuululire kachinsisi pang'ono. Simajeza kwambe ndajinaize kijomwa. Ine ndi mmoza amene ndili wa DPP ine kwathu ku Blantyre kumachinjiri. Koma ine siningasekerere zomati muziyankhula kapena anthu akuluakulu achipani sinalumirise president pano aziyankhula zinthu zopseza mavenda ena amene anaoda zikatundu zawo modula. Ndikunena pano pa ine ndili padeza pano. Chimanga ichi chili apa padeza pa stage pa chikuchoka ku Mozambique. Nde upita ukayang'ane ledi yakwacha ndi metikachi ndi ndrama zingati. Nde ukayang'ana ledi ine ndimayenda atu. Kuteko pano pa ndikunena pano padeza pano pa ndikhala ndikutuluka mmawa kulowa dziko la Mozambique ndikupita uko. Ndifuna ndikuuze ichi. Osamangulankhula zinthu kuti anthu akutameni. Koma muzilankhula zinthu zobweresa umodzi pakati pa ife anthu ngati nzika za Malawi. Musabwerese zinthu zofuna kuti anthu akutengeni ngati kuti mwina ndinu mahero kwambiri. No. Koma tengani step by step. Anthu ake ndo omwewa amene amapanga matema. Anthu ake ndo omwewa amene amalankhulacha. Anthu ake so ndo omwewa amene amuchosa Lazarus chakwera pampando. Ndiye ndifuna ndikuuze pano pa leti ili pabwanji metikachi tukwacha. Uona kunena kuti metikachi kumenya kwacha osati masewera. Nde anthu akutenga chimanga ija kuchosa kuvira kuvira kujenuko vira olongwe ya Mozambique apa pafupi ndi desert. Tena akutitenga kuchokera chaku chanu chakunkantha kunkhame uko kadera kamene kakunkhame uko ifefe timayenda atu madera amene tikwadziwa ne pafupi so ndideza yomwe ino kuli chimanga kumene koko choti chikubwera kuno ku Malawi. Ndiye uyang'ane mmene lili metikachi ndi kwacha munthu uja akachisokolosa kumene kujako ndi abwere nacho ku Malawi. Ku Malawi kuja muza ndi chinthu chamuzigula 30,000 akulipira thumba limodzi 5,000 ukafika pa CI kapena 5,000 akafika pa roundabout kapena pa chemusa ndakaligulisa 30,000 thumba limene zitheka. Ine ndikunena pano ndikuchokera mu shop ndimakagula sugar anduza oda blazi sugar amene wasala ndi uyuyu packet imodzi 4,000 koma ndamutuma munthu kuti akandigulire I think iso akamabwera kumene ku sugar akhala kuti akufika pa 5,000. Ndiye mukubwera ndikumayima nkumauza anthu kunena kuti ayi ino amene muli ndi chimanga chichipa mugulisiretu yayi sikhalira bwino limenelo. Ayi zimenezo zisachitike. Pali zinthu zambiri zofunikira including chimangacho kuti chisike. Ndiye osayankhula mbali imodzi chinthu chimene akupangayo ndi venda osauka woti afuna athandize kunyumba kwake ana akadye ngati business. Pomwe mafactory akuluakulu simunagogodemo mmene muja ndikuwauza kuna kuti asise sugar akhale mitengo yabwino simunagogodemo. Ndiye mukukalimbana ndi munthu uyuyu ofinyika kale muzimfinya. Boma tumulimva kwawa ngati mungaendese boma mayendesedwe amenewo. Ineyo ndine DD Banda chimwene. Ndipo mufunse ineyo magroup amene ndili nawo muyang'ane ku WhatsApp kwanga mupeza ndi magroup ambiri. A DPP ndi nawo ambiri. Ine ndineso ndimini ku magroup amene ndikoza kupangani adi koma sindingasekerere zinthu zomati muzingoyankhula pa ground zinthu zimene zingabwerese udani pakati pathu. Ayi. Chimanga chimene chicho anthu sana chitenge kuma mega farm utu ichi. Chimanga ichi ndicho anthu alimba minda ing'ono anthu achita kugula anthu achipezera mavuto kuti apeze fertilizer okathira chimanga chimenecho akuyenera kupeza profit alipirira anawo ma school fees ya ku secondary yokha anaena kupita ma private tikunena pano akuitanisa ma school fees kuti tikalipire si anawo amene asankhidwa ku secondary amene atakhale ndi school ya ulere ya. So mukamayankhula musamayankhule maonena kuti tikudziwa kuti ena inu ndosusa. Ine so susa ine ndi DD Banda chimwene. Ine ndi wa DPP oneno mabaleta ndili nawo mabaleta ku nyumba kwanga ineyo ngumadabwa kuti odi bwanji salu ndili nazo koma ndikuyankhula zinthu zoona ngati ine Malawi amene ndimapita pansiko kwagula zinthu zodula. Inenso ndi mmodzi amene ndili vendor polo mastaka chimanga changa ndikoza kujambula ndikutumizire. Wandimvesesa.
kuli zinthu zambiri zimene zikufunika kuti aziyang'ane bwino ndi osatuluka ndikumangolubwa yayi takhalani pay press briefing yazulo sinali yoti abwana aja alubwe ayi ende anafunsidwa mafunso onena kuti kodi abwana amalawa ayembekezere za skulu ayankhaso ndipo wokumva wamva waziwa kuna kuti abwana wakuyankhula zona zachilimaso anenapo anena kuti ayi alipo tisankha anthu amene ayendese zimenezo ngati angandibweresere nkhani imeneyi tipanga follow up kuyankhula kwa munthu ozindikiratu kumeneko koma amene mufuna muyambe kumuzungulira pita muthalika mufuna muyambe kumayankhula zina pita muthalika saziyankhula zina sizitheka anthu ake ndomwe amapita kunsewaja anthu ake tu ndomwewo amalawa amene achosaswa MCP musaone ngati anthu ake ali kusozibere chifukwa choti abwana zilo sanange bwino za skulu zija anthu ena amba kung'ung'uza kale koma tenta apasani mpata anthu akonzeka yalowe mboma mwaone ndalama zimene angapeze mabudget mmene ndalama angazigawire maconstituency madistrict mmene amanenera muja aone kuti ndalama akazigawa MRA itolera bwanji ndi zina zotero misonkho yosiyana-siyana imene timatolera kodi nanga madollars ablas ine ndi TD Banda ndimapanga business ndipo ineyo currency ndimayisata kwambiri currency ndimayisata panopa tikunena panopa dollar ili pa 3.8 ena 3.5 panopa tikunena pano yasikadi koma zinthu sizikusika m'mashopu ya ndiye take note saluba kwambiri tini nthawi yayitali yoti tiyendese chinthuchi